Vamos a enunciar y demostrar en este vídeo una serie de propiedades generales de toda función continua en un punto. Y en el vídeo siguiente y sucesivos estudiaremos teoremas y propiedades aplicables a funciones continuas en intervalos cerrados. Bien, la primera propiedad que vamos a estudiar dice que si una función es continua en un punto C y no se anula en dicho punto, es decir, f de c es distinto de 0, entonces existe un entorno del punto C de manera que para todo valor de x en ese entorno, el signo de la función va a ser igual al signo de f de c. Es decir, la función va a tener el mismo signo que tiene en el punto C para cualquier valor de x dentro de un determinado entorno de C. Esto es, va a existir dicho entorno en el cual la función no cambia de signo. Es siempre positiva o siempre negativa. Para demostrarlo vamos a suponer primero que f de c sea, por ejemplo, positiva, y como f es continua, por la definición de continuidad, esto implica que para cualquier epsilon mayor que 0, por pequeño que sea, va a existir un entorno del punto C, de manera que para cualquier valor de x perteneciente a ese entorno del punto C, se cumple que f de x menos f de c es menor que ese valor epsilon por pequeño que sea, por definición de continuidad, por ser f continua en C. Esta desigualdad de valor absoluto a su vez es equivalente a menos epsilon menor que f de x menos f de c menor que epsilon, que equivale, sumando f de c en todos los términos, a f de c menos epsilon menor que f de x menor que f de c más epsilon. Por lo tanto, tenemos que por ser f continua en C, se cumple que f de c menos epsilon es menor que f de x menor que f de c más epsilon. Y si suponemos primero que f de c sea positiva, vamos a demostrar que f de x también es positiva en algún entorno de C. Y ese entorno basta con escoger epsilon que sea positivo pero menor que f de c. Si cumple epsilon que es menor que f de c, entonces tendremos que f de c menos epsilon será positivo, mayor que 0. Por tanto, combinando estas dos condiciones, que f es continua en C y que escogemos un epsilon positivo pero menor que f de c, siendo f de c positivo, entonces obtenemos que 0 es menor que f de c menos epsilon, menor que f de x, es decir, f de x también es positivo. Y tenemos un entorno del punto C, existe un entorno del punto C en el cual f de c y f de x tienen el mismo signo, en este caso positivo. Pero si f de c fuera negativo, entonces bastaría elegir un epsilon positivo que fuera menor que menos f de c. Menos f de c sería entonces positivo, y eligiendo un epsilon menor que menos f de c, entonces tendríamos que, sumando f de c, tendríamos epsilon más f de c, sería negativo. Y combinando con la exigencia de continuidad, tendríamos que f de x es menor que f de c más epsilon, que a su vez es menor que 0. Por lo tanto, f de x también es menor que 0. Existiría un entorno del punto C en el cual f de c y f de x serían ambos negativos.
y queda así demostrada la propiedad. La segunda propiedad que enunciamos es que si f es continua en C y toma valores positivos y negativos en cualquier entorno del punto C, entonces la función se anula en C. F de C es igual a 0. Aquí la palabra clave es cualquier entorno, es decir, si toma valores de ambos signos en cualquier entorno, entonces necesariamente se anula en el punto C. Y esto es una consecuencia de la propiedad anterior. Pues si no se anulara, si f de c fuera distinto de 0, entonces por la propiedad anterior encontraríamos algún entorno del punto C en el cual la función tendría el mismo signo, lo cual contradice la hipótesis de que toma valores positivos y negativos en el entorno. La siguiente propiedad nos dice que si la función es continua en el punto C y además la imagen de C es mayor que un número k o bien menor, entonces existe un entorno del punto C en el cual las imágenes de la función en ese entorno van a ser también mayores que k o menores que k si esa fuera la condición. Y eso lo cumplirá para cualquier valor x del entorno de C. Es una consecuencia también de la primera propiedad y se demuestra fácilmente introduciendo la función g de x igual a f de x menos k. Como f es continua en C y k es una constante, la función g es continua en C por ser diferencia de funciones continuas. Y entonces, como es continua en C, si suponemos que f de c es mayor que k, g de c, que es igual a f de c menos k, será entonces mayor que 0. Y siendo g de c mayor que 0, por la propiedad inicial que hemos estudiado, existirá un entorno de C en el cual la función g de x será también positiva al igual que g de c. Es decir, f de x menos k será positiva o lo que es lo mismo f de x será mayor que k, que es lo que queríamos demostrar. Y en el caso de f de c menor que k basta con cambiar los signos de la desigualdad y la demostración es idéntica. Y tenemos esta cuarta propiedad que nos dice que si f es continua en un punto C, entonces existe un entorno de ese punto C en donde la función está acotada. Esta propiedad se deduce de la propia definición de continuidad en un punto. Esto es, si f es continua en C, entonces existe un entorno del punto C para el cual f de x menos f de c es menor que epsilon. Es decir, menos epsilon menor que f de x menos f de c menor que epsilon. O bien, sumando f de c menos epsilon es menor que f de x, que es menor que f de c más epsilon. Una vez que elijamos cualquier epsilon, por ejemplo epsilon igual a 1, entonces tendremos que la función está acotada siendo f de c menos 1 cota inferior y f de c más 1 una cota superior. Propiedad evidente que se demuestra con la propia definición de función continua. Veremos en vídeos sucesivos, como digo, propiedades o teoremas de funciones continuas, pero aplicadas no a continuidad en un punto, sino a funciones que sean continuas en un intervalo cerrado.